apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapanak iti ayan ni bakla ita aryong lakay. Ay nawaw, di ba't imbagakin ka tulungan ng agsibog iti mula tayo? Ano sampay laang tagsibog asiksika? Napatagtilakan ko ita. Ay niya taramidin mi Anya kumapay ngay. Agpili ak itigaw na para iti apo ko ta. Ay wen, kaano ti coronation da? Inton Martes, iso nga itapay lang kat agpili akon iti isuot ti apo ko ta. Masapul nga isaw ti kapipintasan inton madanon day jay Arabiay. Ang damit klase ta po ko ta. Kasano may padas na tigawn ngay? Kabisadok ti size ti apo ko ta lakay. Sige, William tigawn asan unay anangina ti abang na. Nalakalang nga kasarsarita ni baklaan niya. Mabali na tawaran dagiti gaon nga ipapaabang na. Numalpas tilakad baw. Sumurot kantaw ni Jigardeng tatulungan na kiti trabaho. Naimbangal daw yo, nananilya. Adda puto alako. Gumatang kayo man. Mano ti maysa, 5 pesos laang nana. mangi-reserve ka nga rod iti sangapulo a pirasaw. Dagasakto inton madamdama. Mapanak pa'y iti ayan ni bakla. Anya ti aramidin nyo ijay nana. Ay, agpili ak iti kaun para iti apaw. Amumang, contestant ni Cheryl iti beauty pageant dito'y barangay tayaw. Aywan, inton Martisan ti coronation night da. Wan, masapul nga isaganaak. Iti kasta kat mga bakti apo kaw. Mala, agpatuloy akaw. I-reserve mo ti sangapulo apo to para kanyak, bilain. Okay nana, di yu liplipatan adagasan Adaak manan, Maribelen. Anya ti masapul mo, Marimelo day. Agpatulong ako makan ka, Mare. Ay nawaw, agpatulong ka ko na Mare. Uwan ko ma, sa anak ngamin ang makapili. Iti anya. Kita amday to, Mare. Tulungan na nga agpili, no anya agaw ti maibagay iti anak ko. Ni, nagpipintas mo dagita agaw, Mare. Dayta nga rod, Mare. Nagpipintas, iso asa anak ang makapili. Panagkunak, kat daytoy agaw, ti maibagay kini Anale, Mare. Agpada kayo kanlakay ko, Mare. Daytamot lang ti pinili na. Daytan ti iavil mo, Mare. Sigurado ak ang maibagay launay kankwa na ti kasta kulay. Okay, Mare. Daytoy nga roden ti abanga. Agpalas kan aryang lakay. Kapay ka day. Nalipatam kaday nga itati coronation night. Ha? Ay wen, Mapantayaw, tapno mabuya tayo ti apo ko ta. diya nga oras nga agrong iti program. Alas 6 ka na. Ay nawaw, nasapa pa'y magkayang bakay. Nasa papay ngam agsaga na kalatan. Amukan aryaw, nakabumbuntog ka nga kutkutikan. Excited ka launay, mas. Ay kato na, excited ang mga bakti apo ko ta. Dipindilak ta. No para kanya, ti apo ko ta ti kapipintasan ka na kwadalakay. Saan ang mailibak dayta? Gimatak iti popcorn akanan ta, Mare Melody. Mare, mangmangagnak ka day. Ay nawaw, nagsubli ka mat gaya man, Mare Belen. Gimatak lang iti popcorn, Mare. Kasla na unag ti pampanunutom mo ito. Ay, ang nervyosa ka nga ron, Mare. Anya ko na,
Ag nervyusak para iti anak ko, mare. Ag nervyos ka kat saan mo't asikati makikuntis, mare. Kasano saan ang mga bakti anak ko, mare. Mga bakman kan saan, tinapatag kat inaramid na ti kabanglan na, kan napadasan na, mare. Ngam no siya amangkit kita, adanam nama ang mga bakti anak mo, mare. Adalaban ni Anale. Ngatan, Wun, mare. Nalaing kan napintas mo ni Anale. Bagay na ti agbalin a beauty queen. Maasarak mo't ka nagijay at judges. Apay ba day? Una, taapay aday jay nga analipay lang tinangabak. Ha? Napintas ay aday jay. Napintas may bagay. Nalaing pa ya. Oo, adayo anapimpintas kan nalalaing ti apo ko ta aryaw. Tunay kan bakit? Irespeto tayo. Tinisisyon ti Jadis. Oo, duling sa mo nagijay. Yeah. Di da mo ti agpilay. Dita ti Jacket king ka bakit? Di mo maaklon mo maabak ti apom. Una, tain sa ganaan mi daytoy apagent lakay. Sa ita, dayjay nga analay tinangabak. Oo, sa urmot ah. First runner up matyapo ko ta. Arig na nanangabak bitlang. Una, ngam saan nga isaw ti mangisuot iti dayjay akuruna. Maturog ka kiteng. Puyat yung banog mo lagay ta. Anya tigatangan niyo, Nana Nelia. Saan agumatang bilay. Ay nawaw, no saan kayo agumatang? Anya nga ron tigagarayo, Nana. At dala kayat ko asalutsudan kan ka. Ibagayon, no anya. Asinaw tinapimpintas. Tiapo, kuno dayjay nga analay. Ha? No parakan ka. Asinaw, tinapimpintas ka dakwada. Agpadadamot anapintas, Nana. May salaang atipilyong. Awan ti pilyak, Nana. Kas na ko nakitayan, agpadadaan na pintas. Saan ang mabalin nga ikumparayo? Ta saan mo't nga agpada ti kinapintas da? Oo, napimpintas latamot ati apo. Anya? Iso amas daawak launay. No apay aday jay nga analay tinangabak. Ha? Duling dagijay at judges. Ti kayat mo ka di asawon. Nalalaing ka ngam dagiti judges, Nana? Di da mo ngamin amaw ti agpilay. Apay akong conformity ipupos mo si kanila. Apay manan. Impos mo may tiladawan ni Anal kintapo ko ta. Una, tapno makita tano asino tinapimpintas ka dakwada adwa. Eh nawa, masapul ka ding aramidem ti kasta. Duling dagiti judges ko nang paitipos mo. Di mo man ngamin pakibibyangan dagiti ipupus ko si Karyaw. Ar-aramidak daytoy para iti apo ko ta. No saan ati apo ta tinangaba? Aklunin tayo. San met ngamin akanayong kit iso ti mangaba? Ay basta, ilaban ko ti apo ta. Diyak amuking ka, nilya. Impos na pa ilang ti rupa ni Anali. Nakitak dayjay, mare. Ay, marurudak man iti dayja. Bakit, mare? Nagturod nga rod. Inayon na pa'y dagiti judges. Duling da ka no. Agar aramid dayja anana nilya. Ag-commentak ko ma, ngam naka-off comment mo't, mare. Nagadupay mat nga rod ti impos na. Naimbag kumaano di na inraman ti anak ko. Di na maaklawn nga inabak ti anak mo ti apo ko na, mare. Saan anasaya at ti kasdi nga ipakpakita na, mare? Kasarita, mare. Ibagam, ano ada parikot na kat dagiti masaknan ti pangibagaan na. Di na iraman ti anak mo. Tanya ti amo jay ubingay. Diyak magustuhan ti kasdi nga ipupus yun, Nananelya. Apay, nakitam kaday anapimpintas ti apok ngam ti anak mo, ah? Ay nawaw, apay kasta kayo aya. Awan dakas ngar aramidan ti anak ko kada kayo, Nana. Saan adi serbeng ti anak mo ang mga ba? Di kay agsao akasta. Amok nga inaramid ti anak ko ti kabailan na iso anangabak. Ado mati sakripisyo na para iti dayja a pageant, Nana. Arayan niya pa'y ti bagbagam. Napimpintas lakta ti apok ngam ti anak mo.
No adda reklamo yu iti resulta ti kompetisyon, kasarita yu dagiti masaknan. Saan ada kami nga agi natiguraan nyo, ta saan mat ada kami ti nagdesisyon. Kita ang ngamin tiladawan da. Ada yumot anapimpintas ni Cheryl nga apog. Makita mag. No kasta ti ko nayo, saan ko akontraan. Ti kanyak laang, kat ikating nyo tiladawan ti anak ko iti dayjay apos nyo. Nagtangkin mo't ngamin ti ulom nila. Apay aya, kat Facebook ko mo dayjay. Apay nga isuda ti masuraw. Win tainraman mo mo't nga ro ti anak ti sa balay. Di mo ka di maawatan dayta. Masapol nga i-post ka, tapno makita dagiti tattao apod naw ti ibagbaga. Amas deserving ti aputa. Nawa, di ka mabutang. Anya ti pagbut ngay. Di ka mabutang abay demandaya. Oray anya pa iti bagbagayaw. Saan ko nga i-delete dahil a-post aryaw. Makambo ka. Naging tuturit ka man ako na akong. Kunakman no kinasaritam ni Nana Nelia, Mari Melode. Idi pa'y napalabas nga aldaw, mare. Ay nawaw, nakasaritam magayam. Apay adi na pala indilit tipos na ngay. Jakman amuken ko na, mare. Nagturod mo't amang ipos iti kasjay. Natangsit mo't ngamin nga agsasao, mare. Ay una yun, bakbaketan akasta ti ugali na. Mas daawak nga rod, mare. Imbis nga agbalin a modelo iti apo ko na, saan? Ta isupay ki di ti agar-aramid iti pag-aapaan nyo. Iso ti numero 1 nga agrekreklamo iti resulta ti pageant. Kasaritak to man ni Kagawad Fortune may papan iti dayto abanang. Aywon, nasaysaya at pay mare. No saan ang maala iti nasaya at asaritaan, agpatulong kalaangan kadagiti masaknan. Agpatulong akman kada kayo, Kagawad. Anya ti may tulong ko. Kastoy ngamin, Kagawad. Adda agrek-reklamo iti resulta ti pageant. Ay nawa, asino man? Ni Nana Nelia, saan ka no a-deserving ti anak ko? Anya, no iso ti pinili dagiti judges. Kahit asawan day ta deserving ti anak mo. Adto'y ti post na, Kagawad. Duling kanupay dagiti judges. Kinasarita, ngam isumot tinatangsit. Naglukon day ja bakit? Imbes ngagbalin ana saya at a modelo iti apo na, isupay kiti ti numero 1 a reklamadora. Sa anak ko mga agpulong kada kayo. Ngam aduma ngamin ti post na. Agraman ti anak ko kat inraman na. Agsasarita tayon tuno sumangpet ni Kapitan. Saan ama iparbang ti kastangar aramiden na? Agyaman ako na, Kagawad. Apay ngamin, adiyo idilit ti pusyo, Nana Nelia. Ay nawaw, apay ko mga idilit ka. Wen tas saan anasaya at tikas di amapan nyo ipupost. Saan kayo nga ubing nana? Amuyo ko mati umnong aramiden nyo. Oh, kasjenan. Iti anyaga po pa'y lang nga idilit ka. Naipos ko nga rudan. Ay, awan makangag kayo kan kapitan numalpas ti seminar na. Anya, Nakasarita ni Mari Melode kan Kagawad Fortune, Nana. Agsasarita kayo kano numalpas ti seminar ni kapitan. anya. Nagpabarangay mo gayam da dya ang meloday. Isugayam nga indilit mo tipos mo. Kung ano naturid ka, agin tuturid ka lang gaya. Na, tay soda pa'y lang ti kampiam. Kanya tinamnaman, kanunungan ka. Kampiyan ka nga oray si katayan ti bigtot. Di ka masyan iti apumaya. Awan mo ti reklamo ti apo ko ta. Okay lang kinkwa nga oray first runner up line. Ay, saan nga okay kanyak ti kasjay? Diyak laki di maaklaw na first runner up lang ti apo ko ta. Data ti isurom iti apom. Awan ano kasta ti kapanunutan. Imbes asuruam ni Cheryl iti nasayaat. Si kakid di ti adu ti reklamo na. Kano asumangpet ni Kapitan, Kagawad? Intun Lunes pa'y nana. Inreklamo na kanungamin ka dayja ang meloday. Gaputa saan ama iparbang ti kasya nga ipupusyo, nana. Indilit kumatan, Kagawad. Oray indilit mo, nalpasen nga imbabain mo ti ubing. Anya,
Di kay ngamin agbalin adarasodos, nana. Ay, sayang mo't nga may di kinapintas ti apaw. Dagiti judges ti nagdesisyon. Iso nga irespeto tayo latta ko ma. Nalaing kinapintas mo't laeng tinangabak, nana. Ayun na yan. Iti kasta nga edad yo, agbalin kayo kumaana saya at amodelo iti apuyo ken iti sabali a tao, nana. Matuloy ka diti pa nagsasarita yu ita, Mare. Wan mare, ay isupay kit di apakataktakak. Ay won, indilit ni Nana Nilya tipos na, Mare. Mabuting lakit di dayjay mare. Nakaturturod ka mo idi. Agin tuturod siguro mare. Indilit na idinaamuan na ti plano, Mare. Uray indilit na, agsasarita kami latta mare. Ay won ituloy mo latan ti mangireklamo ken kuana tapno saan nga agruam. Bakbaketan akas jeti galad na. Ay nawaw. Anya timbagadakin ka ngay. Ay, nagado ti sermon dalakay. Imbagak mo't nga indilit ko ti impost ko. Anya nga ita. Ay, nakababain. Pinagtitinulungan dak ijay barangay hul itay. Simungbat ka kumaa. Kasanaw kat adamo ni Kapitan. Kunak man no naturid ka. Naging tuturid ka lang gayam amang ipopos itikas dyan. Ay pangaasiman aryong. Nakangagak lang arudan ijay barangay hul. Nayunang madang. Magnakmam day ta. Sakbay nga agpos ka. Panunutom ti epekto na itipada matao. Indilit ko nga rudan. Ora indilit mo no ado ti nakabasa. Nakababain. Tas ikaabak-bakitan pa ilaan kagreklamo. San tupeng agreklamo dya ubeng? Ay, dayta ka tijak kayat kan kalakay. Inton sumarunaw. Think before you click. Sa nakastapos ka dagiti bambanag awan kay sa iskanda. Kadagiti bambanag apang rugyan laan ti apa. Nawatam! Ay nawaw! No saan man anapasamak ti kayat tayo, saan tayo kumang agbalin anatangsit. Agbalin tayo kit di kuma anasaya at amodelo para itipada tayo at tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, ada ka pa'y magayam irin apaw. Kunak laki din o aginrol ka ita. Sana ko nga aginrol ang po. Apay ngay, sa anak-anak ka pa sa iti entrance exam para iti kurso ang kayat ko. Masapol a private school ti pagadanak. Tapno maalak ti kurso ang kayat ko apo. Agpili ka pa'y laang iti sabali a kurso Awan mo kwarta tayaw. No saan ko maala ti kurso ang kayat ko? Uray sa anak ko nga agadal apong. Sayang mait no di mo ipalpas ti kolehiyo apaw. Di nak mapilit apong. Ipadas mo man ti makisarita ken uncle mo Daniel. Amangan no ada maitulong na. Ada mo trabaho na dayjay. Ken awan pa'y pamilya na. No kayat na di pagadalan na ka. Ay, da kayo latan ti makisarita ken kuana apong. Anyo niya imbaga ni Nanang? Kasapulam kanumot ti kwarta, erin, kaanakan. Ay kwa, win uncle. Kasapulak nga rod. Pag-enrollam ko maya. Private school ko ma uncle.
Ay nawaw, anya pa lang tur urayam ngay. Aginroll ka na. Masapul ti down payment ijay, Uncle. Manuti kwarta ka sa pula maya. 5,000 kumapay. Kompleto ka diti requirements mo. Kumpleto, Uncle. Agenroll lang ang ti kurang. Mabitlaan nga rot na mga laki ti kwarta. Tulungan ka. Ngam ikarim kanyak nga agturpos ka iti kuleyo. Ay nawaw, agyaman naklaunay, Uncle. Agyaman nagtaadda ka amang paadal kanya. Awan na nyaman na kanakan. Nagdapay ka sa pulam. Di ka agduha-duhang agdawat iti tulong kanyak, ha? Kunaklakit din no saan ka maka-enroll, Erin. Naimbaglaangan tada ni Uncle ko anang tad iti kwarta kanyak, friend. Nagasat kalaunay, ano kasta? Siyempre, Saan ko naparikot ti kwarta agastusa? Ngamin, at damot din namnamaag at tumulong kanya. Agpila tangaruden atap no saan ta amarabyan. Ang meriendata pa'y Saanen? Isupay apaggastusan dayta. ilibre ka. Ay nawaw, apeng ilibre nakpailaan kat dandan ni saan ka maka-enroll tawan pagbayad mo. Ay nawaw, sobra ti kwarta nga intad ni Uncle kanya. Idulin mo latan atap no ada allowance mo inton mangrugi ti klase tayo. Mangtid tumanin ni Uncle ko. Si kakit dimat. Oh, ibagam no anyo ti kayat mo akanan. Tasya kung ti makaamu agumatang iti meriendaan ta. Agyaman naklaunay Daniel anak ko. Para itanya day tananang. Wen ata saan ka nagduado at timulong iti ka anakam. Dahil lang gayam. Awan ti rumba nga pagyamanan nyo kanyak, nanang. No si bibiyag payla ang tikapsat mo, sigurado ang maragsakan dayjay. Ngamen, adda ka amang tulong iti anak na. Aramidak lang no anya ti ammo ka husto, nanang. Anyat ammo tayo. Amang ano dumteng total daw akasapulak ti tulong ti kanakak. Mas daawa kung ka, pare Daniel. Ay nawaw, anyat kahit mo asawan, pare Rodolph. Kaano lang iti nagsweldo tayo. Ngamnay, agtip-tipid kamot manayin. Kwa, pare? Adan samot ten paggasgastusan, pare. Ni Melissa ka di a waitress. Si kakit di mo't, pare. Awan bibiyang ko iti dayja Melissa niya. Saan ko matakursunada dayja kat? Apay nga rot, analaka may gusti kortam ngay. Siyak ngamin timang papaadal iti ka nakak, pare. Anya? Husto tinanggag mo, pare. Pagadalag ni Erin nga anak ti kabsat ko. Ano kasta? At damag gayang pagkatadalam. Adda, pare. Iso ang masapol nga agtipid ken agkagat na tao. Ay nawaw, kunaklakit day no at damot yung babae nga ikaskastosam dita. Tika alakam matgayam. Nag-enroll mo gayam ni Erin, Mari Viola. Wain maray, Damag ko kat private school kanuma ti pagad-adalan na. private school at talaga maray. Asino nga iti mang papaadal kan kwa na maray. Ni Uncle na Daniel. Ay, naimbag man ta manugot ni Daniel. Wen mo maray, nasyan mo laang iti kaanakan na. Nagasat launay ni Erin, tadda ni Uncle na nakasagana amang tulong kan kwa na. Nakunampay maray. Aywan, talaga aya nga awanan plano ni Daniel ang mga asawa, maray. Jakman amo kang kuana. Naragsak samot ten itikas di abiyag na. Awan pa'y mo inyam amuna kada kami. Gasat na siguro ti agbaak, maray. Hello, Apong. Apay akas jay ti teksyo kanya. Ada kami dito'y ospital ita, apaw. Ne, asino tina-ospital, Apong? Ni Uncle mo Daniel. Ay, nawaw. Apay ano ospital? Na-aksidente ka di, wanoan niya. Ada nadagsin asakit ni Uncle mo. Kandagkal agad ang ti kasapulan para iti panagpaagas na. Anya? Si kalaangan ti amok amabalin mi nga asidgan, Irene. Awan ka dito urnong ni Uncle?
Kurang ti urnong na, tadi na dumakit na edit na kang kaidi agad adal ka. Awan pa'y sweldo mi itaapong. Ipadasyo ti agpatulong kada kapitan. Uno saan, agpatulong kayo iti opisina ti DSWD. Sigurado nga da maitulong dakin ni Uncle. Asino kano ti na ospital, friend? Ni Uncle Daniel kanu. Anya? Apay ana ospital? Ay nawaw, di mo nangagaya. Adda kanu sakit na. Ni, kaasimot nga rod ano kasta? Adda man sa ludsudat kan ka, Joyce. Anya rita, friend? Obligasyon ko kadi aya ti mangipaagas ken ni Uncle ko. No siyakla ang amay saan mo nga obligasyon ni uncle mo? No kasta nga ron, husto lang ti desisyon ko asaan amang ipawit iti kwarta. Sa anak abroad tapno laang pagpaagas na ti kwarta nagpanuga. Una, saan mo nga obligasyon ni uncle mo ngam ada utang mo ana imbag anakam kenkwana? Panagkunak kat panawan meten tapno subalitam ti kinaimbag naken kaidi. Ay nawang, saan ka ang maawatan, Joyce? Di ko nang itay, kat saan ko nga obligasyon. Ngam apay matakas na ti bagbagam ita. Sabali ti obligasyon, sabali met ti utang ana imbag anakam. No saan aga po ni uncle mo, awan ti napintas at trabahom dito'y abroad ita, friend. Kasanumat nga rod ang makaurnungak para iti bagi. No ipawit ko ti sweldo kadakwada. Saan damat siguro akid dawan ti si bubukal asweldom. No anya ti maitad mo, di iso. Nangyaga kiti prutas, pare Daniel. Agyaman ak launay, pare. Mangan kalatay ti nasustansya amakan, pare. Isumat na raramida, pare. Agpaimbag ka tapno adda man ang kadwak ang makitang tanok Mararamidag mo ti kabailak. Kamtya ka mo, numailasat ko pa'y da ito'y, pare. Adda ka si ti Diyos, pare. Ay ungayam, amo ka di ti ka nakam ti kasta ka sa sahad mo. Amunan, pare. Anyat ko na nangay, adda may tulong na. Dito ti Jack pa'y sigurado, pare. Tulungan na ka kumamot tamayat mo ti trabaho na jabro. Adalatakan ko na, pare. No kayat na ti tumulong lakta. Ngam no di na kayat, maawatak mat. Kumusta ti lakad mo, ma-review la? Adamo basit inted maray. Gusto tapno adda na yunan niyo, maray. Uwan nga raw, sapay la kumaat agimbagan di Daniel. Tapno saan adumakkel ti utang bay. Ni Erin ngay gaya, maray. Di natulungan ni Uncle na aya. Imbawag idi na minsan maray. Kahit anya ti imbaga na, maray. Sabali ti tono ti busis na. Ay nawaw, apay ngay akasta. Saan na makide nga obligasyon ni Uncle na Saan na nga obligasyon? Ngumno adda kumati kaasin tulungan na mutan ni Uncle na. Nang runak ni Uncle na tinangpaadal kenkwana. Jak ammo maray. Jak ammo no anya ti ada iti panunot ti apaw. Narigat mat no obligaan may. Amangan no ada pa'y maibagana. Ay namare, saan adakes no agpatulong kayo? Uray basit laeng ano iso? Mano ti kasapulan yung aya? Pasensyakan apaw. Naibos nga midan tinaawat mi atulong. Kat saan pa'y anagimpag ni Uncle mo. O sige, mangipawitak iti 3,000 tapno awan ti adu sa uyo. Agyaman naklaunay apaw. No awanan ti bagayo, idepol kon ti cellphone. Awanan apaw. Agan-anan ka akanayon dita abroad. Unay kan, friend? Makaparurudmat dagita tattao. Gagangay na Si kalaang ti amuda pagpatulungan da, iso akasta. Di mo kumaipaidam kadakwada, friend. Ay nawaw, no binulan amang ipawitak kadakwada. Kasano nga rudmat nga iti planok nga agurnong? Di yu pilitan ni Erin, narang. Adyat kayat mo asawan anak ko. Nagag ko ti panagsarita yu itay. Kat amuklatan, adi na kayat ti tumulong. Pasensyakan anak ko. Okay lang, nanang.
Kas iti karayon ko nga ibaga. Saan na nga obligasyon ti tumulong kanyak. Jak ambaw no anya ti isungbat ko king kaanak ko. Sanak matlangan nga agbayag, nanang. Sayang lang ti kwarta, nga itad na no bilang man. May mayat nurnungan na para iti bagina. Wala nga Di kay matanagan. Saan amang imulay ti sakit tinakam iti apuyo. Kasta talaga ti biyag. Saan tayo ngagpabada iti kapanunutan. Makipagrik na kami, Mare Viola. agyaman aklaunay, Mari Pandiang. Nalpasan tirigat ni Daniel. Aging gaita kadyak maaklon tinapasamak, Mari. Nupay kasta. Rumbang laeng agbalin ka na tibker, Mare. Aywan gayam, kaano nga agawid ni Erin. Saan samutan nga agawid na jay, Mari. Ne, apay ngay. Busy iti trabaho na. Ay nawaw. Talaga ka di adi mo kaya ti agawid, Erin? Anyamit lang ngay ti aramidok ijay, friend. Naa, pimusay ni uncle mo kat dandan ni titabon na. Agtrabaho aklat dan, friend. Ay nawaw, di ka lang haro dun timulong idi na ospital, di ka manan agawid, itaapin mo sa yan. Narigat ti kasta, friend, amang ano inton madamdama kat, Kat, anya ti mapasama kanya. amang ano inton madamdama kat makarmaka. Ay na, Joyce, saan tayo maubing? Rumbang nalaang nga agbalin tayo ang praktikal. Tapno ibagakkan ka, saan aki na praktikal ti kasta nga araramidem. Kinaman naging bubukod daytan. Agasem man, awan mat kunam nga isakit mo di tao anang isakit kang kaidi. Ay nawaw, kumutkuntong ka mat, Erin. Wan nga rod, friend. Makapadanag ti kasta ka sa saad mo. Ipakita kan iti doktor, friend. Anya? Agpa-check up ka ta amang ano anya matanday ta amarikiriknam. Kasano laangan nga no adagayam sakit ko. May mayat no maamuam anasapsapa tapno masigod. Kita man tabagim, dakkel ti nagbaliwam, friend. Saan samot tan nga epekto ti diet mo dayta? Masapol nga agawid ka, friend. Agpaimbag ka pay. Saan ang mabalin, Joyce? Kasano laangan ti trabaho? Kasano laangan ang makaurnungak? Ado ti arapaap ko para itibiyag ko. Amok dayta, ngam saan kamat lang ang makatrabaho iti kasta ka sa saad mo. Kabailak pa'y, friend. Sigurado asaan da kamat lang ang apalubusan nga agtrabaho. Nang runa no maamuan ti bus tayo ti kasta ka sa saad mo. Nasaysaya at no agawid ka pa'y tapno makainana ka. Nagawid mo gayam ti apo, Mari Viola. Wala nga padamot tan rik-rik naan na, Mari. Anya, Nagaway ta masapol nga agpaagas. no kasta. At damot gayam sakit na. Kas iti sakit nga impatay day di Daniel, Mari. Anya, Jakman ambaw. Matawtawid ka di ayati kas jay asakit. ay day tatijak ang mumaray. Napigsa kang agpaiso. Ngam agsakit betin dagiti anak ken apom. Day tatijak maawatan, Mari. Mabalin mo't asaklatan tabakitakon. At siguro plano ti Diyos no apay akas ti mapaspasamak, Mare. Mangan kan apaw. Agnganga ka ta isubuan ka. Basapul amangan ka iti adaw. Sa anak ang mabisin, apong. Nay, saan amabalin adi ka mangan? Kasanulaangan nga agimbag ka no kasta. Saan ko na may lasat daytoy, apong? Panagkunakit daytoy ti karmak. Saan man atila ibagbagam dita.
maibusan ti urnong ko. Ngam sa anak matan nga agimbag, Apo. Adda ka asi ti Apo. Anda ka si ti Apo. Ngam saan nga itikas kanyak ang managing bubukod, Apong. Karmak na ito yan, gapoy iti inaramid ko kini Uncle Daniel. Karmak na ito na nagbalinak ang managing bubukod iti tawan ti mulong. Kan nangisakit kanyak, iti awanana. Ay, nawaw! Saan mo nga obligasyon dagiti tattao at imulong ken ka tapno agbaligi ka iti biyag. Nupay kasta, laglagi pam ti utang mo ang naimbag anakam. Di mo kumaida talikudan. Tulungan mat ida no dumtang ti tiyempo nga isuda mat ti agkasapulan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti plano darenan inton baro at tawan nanang. Agloto kano dito'y balay. Dito'y kaming tungarod ama ki New Year, nanang. Da kayo ano mayat kayaw. Awan mo dakes na. Mayat kami, nanang. Sigurado adakkel ti budget daket. Makaramanda tao iti naimas. Jak amaw no mano ti budget da. Awan mo imbagada kanyak. Sigurado nga agpalit yun dagita, nanang. No adda kwartayaw, di nayunan nyo ti budget da. Ay nawaw, saanan, nanang? Sigurado nga adda kwarta dagi jay. Anya? Una, tagpadadamot nga da trabaho na. Saan akas kada kami kinilakay ko? Saan agabuta adda trabaho da adwa ket adu ti kwartada. Adu mo lang ti pagkasgastusan dagi jay, Pauline anak ko. Nanang mat, uray di da ibaga, ang muklatan adakkel ti urnong da. Kaano agpurchase kay ti luto tayo intun baro atawan? Pauline bakit? Ay nalakay, saanan ang masapul nga aggastos tayo. Ay no, kanyang iti luto tayo. Makipangan tayo latan iti ayanda, nanang. Agluto da kano ijay. Sigurado ati kapsat mo man ang taggastos. Ado ti kwarta dagi jay, si kakit di mo't. Wanangam nakababayin mo, no kanayunan tayo. Imbes amaragsakan ka tamakatipid kayo. Kastapay laang tibagam kanya. Ay nawaw ka, Dulpo. Adamot kwarta tayo. Uray simple lang ngamin amakan ah. Yak kayat ti simple laang. Ano niya? Sigurado nga ado ti makan nga iluto da nanang iti ayanda. Amangan no adda pay lechon ah. At least ijay, makaraman tayo iti naimas. Itad mo nga rog kadakwada ti kwarta nga ipurchase mo kuma. Tay sudan ti makaam mo. Ay dagulit ka mat, Dulpo. Saanin ko naklangaro dun, isudan ti makaam mo. Bakal, dito'y kanong agbaro at awan damanang Pauline. Awan mat dakas na di talakay. Masapul anayunan ta ti budget. Talo dalaang mat. Ni Manang Pauline, ni Manong Dulpo, kanti kaanakan ta. Sa bagay mo't kid di ah. Aywan gayam, inawagak ti gayam ko kat ada kano ti available alitsyon da. Mangi-reserve ka nga rudan ah bakal. Di basit laang siguro ti gatangan tayo anya. Wan bakit? No anya ti umanay ang ti budget ta, isulatan ah. Tinapatag kat ada pagsasangwan tayo. Agpaka
Agada kami, Renan ading ko. Akan anad kayo, manang? Agyaman kami iti makana. Nabsog kami, kanada pa'y take out me. Awan ang yaman na, manang. Inton umay atawon tumanan Wala, no at the budget tayo, manang. Adda, da kayo pa'y laang mataya. Ano niya? Ti kayat ko asawan, da kayo pa iti maawanan iti kwarta, kat adda mo trabaho yung agasawa. Amangan no din mi amaw, kat milyones mat gaya man ti kwartayo ijay bangko. Anya ti makunam iti diskarte, puldo. Nakababain bakit? Na, talaga ka di adi mo maawatan ti bagbagakan ka? No saan lang ay mawag ni nanang kanyak? Sa anak nagpakita ijay. Ay nawaw, di ka makauawat mo't. Awan nga rod budget tayo. At the budget tayo, talaga laang adi ka makontento. Tunggal at the okasyon kat kaya't mo abong ka amin. Basol ko pa'y gayam ita. Anyan tulaangan ti panunutan ti pamilyam kanyak. No kanayon ama iranranod tayo. Ang mga no panunutan da sa duta. Ay aguli magkandol po. Nagadulakit din ngay bagbagam. Pudnungot ngamin. Nakababain no da tayo akanayon ti may ranranod. Ibirbiro ko lang arudan tapno saan tayo nga aggastos. Kasta pa'y laang mat ti bagam kanya. Kasangay ti anak ta inton mayo, Renan lakay. Un nga raw bakit? Nagpartak ti pa naglabas na daw. Anya nga ta ti iluto tayo. Sikaman bakit? Agluto tayo, no agpa-cater tayo. No agpakiter tayo, sigurado ang manginaan tayo. Ngam saan tayo mat amabanog nga agluto. Sikaman, no niya ti planong bakit? Ay amukon, kasaritak laang ti kasinsin ko ang nalaing nga agluto. Sino ang kasinsin mo? Ni Jenny lakay, nakitkita mo dayjay. Ay, win! Jay vlogger ang kasinsin mo. Wen lakay, adu ti amuna dayjay aputahe. Isulaangan ati tangdanan tang agluto tapno makatipid tayo. Sa ludsudom, ano man ti tangdan na taplang mota? Wen lakay, kasaritak to. Sigurado nga umanugot dayjay. Sa dino tinagapwam, Lile. Iti ayan ni kasinsin Jenny nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid mo iti ayan ti kasinsin mo. Ada nagsaritaan may. Isu nga min ti tangdanan mi nga agluto iti pagsasangwan tayo inton kasangay ti apuyo. Ay wun, kasangay ni Jeric inton mayaw. Isu ti isagsaganaan mi nanang. At dapay kwartayo aya. At damat basit ananang. Amumi nga adu ti paggastosan mi isu nga agtiptipid kami. Wun anak ko, no anya ti umanayan ti budget yo, isu ti anusan tayo. Wen nanang, gumatangak tulaangan iti balon, ta syakon ti agdecorate iti venue. Makatipid kami no i-DIY mi nanang. Ala, ibagam to nga road no kaano, tatumulong akma tanakaw. No kasta, agluto kayo inton kasangay ti kaanak ha. Win manang. Amangan no mabalin nga igiddan tayo met ti kasangay ni Gerald aka anakam. Ha? Anyat kahit mo sa manang? Igiddan tayo ni Gerald. Mayo matlaang ti birthday na dayjay. Tapno double celebration. Tapno makatipid tayo matlaang ano mamaminsan ti selebrasyon. Mabalin bait. Nung saan nakasigurado nung manugot ni Lilay, manang. Tapikit din asaan. Para mat iti kaanakan na. Tapno mapadasan mat ani Gerald ti ag birthday. Kasaritak pa yung umunan ni Lilay, manang. Noon niya ti ibagana agad iso ti masuraw. No apay ngamin ang masapol nga igiddan mo iti birthday ni Gerald, ti birthday ti kasinsin na. Ay nawaw. Mayo matlaang ti birthday ti putot mudol po. Kahit anya ko maita numayo. Di si Katag Gastaus. Nakababay hindi kasta. Agraman birthday ti anak mo. Sa bali at tao ti paggastosan. Abusado ka matlaunay. Kapsat ko mat ni Renan. Uray pa'y kabsat mo ni Renan. Amumlat ta ti limitasyon mo. Nang runa kat ada asawa ti kabsat mo. Nagatula ka ngay bagbagamong. Ada ka diintad ni manang Paulin nga inayon tayo iti budget para iti makan lakay.
Awan mo't nga ron bakit? Ay nawaw, apay ngay nga awan. In-text ko itay, kat ti-reply na. Datapay laang ka no ti makaamaw. Anya? Jak man amo kan manang ko. Makigiddan datap no makatipid tayo kunana. Ngam sulo ta gayam ti gastos. Day tangaro bakit? Mo saan tamot nga umanugot iti kayat na. Sigurado agumura day jay. Isudala ang gayam ti makatipid ano kasta. Ipagarup siguro ni manang mo nga adu ti kwartata iso akasta. Free rider meten akanayon. Pudno launay bakit? Sapay imanugot iti kayat na. Nakababain ti kas nga inaramid mo itay, Pauline. Ay nawaw, anya tinakababain nanang. No agsasao ka iti sangwanan dagiti bisita, ket kasla si ka tinaggastos. Awan matimbagak asyak tinaggastos nanang. Saan mo nga imbaga? Ngam kasla iso ti kayat mo asawan iti speech mo. Ni nanang mo. Sensitive ka laang. Nakababain mo't iti ipag mo. Na out of place pa yan di anak da. Kasla ti anak mo laeng may tinag-birthday. Agpudno kayo man kanyak nanang. Addan samot paborito yung apuyok. Nay, awan Iti kasta pa nagsasauyo, kat amuklatan nanang. patas laeng ti trato kadagiti apaw. Ti kanyak laeng kat amwam ti lugar mo intun sumarunaw. Tapno saan anak kababaen ti pamilya tayaw. Iti ayan ni nanang ti pag-birth dyan ti anak talakay. Mabalin na tamang bakit? Jak kayat ama pasamak ti napasamak idi napalabas atawan. Napatag ti kaanakan ta kanyak ngam jak magustuhan ti ugali ti kapsat mo. Mawatan ka bakit? Agbain mo't siguro no iti ayan ni nanang ti pangisilibraran tayo. No daduma kat ang pusado nga minon ni manang. Free rider matan na kanayaw. Day tangarod lakay. Idi napalabas atawan kat na out of place mo ti anak ta. Ipilit na ngamin nga iso ti agpaayayam kan ag-MC. Anya ti kunam, Lili, anak ka. Dito'y balayo pay laang ti pakaangayan ti kasangay ti apuyo nanang. Iti balay da katugangam ngay. Jakon kayat ama pasamak manen, tinapasamak idi napalabas atawan. Akas lang ni Manang Paulin tinaggastos nanang. Ang mga numakigiddan damanen kat da kami ti agrup-rupa a free rider. Free rider, kunam? Free rider as in mairanranod kat awan met ti naitulong da. Saan matkit di ati kaanakak ti ayan ti parikot nanang? Ti ugali ti kapsat ti asawak ti kagurak launay. Maawatan ka, anak ko. Intun umay alawas agdalos tayo dito'y balay nanang. Rogya kun ati agdalos. Tulungan daklaeng nunawaya kayaw. Anya ti kunam renan. Iti ayan ti katugangam ti pakaangayan ti birthday celebration ti putot mo. Wan manang. Ay nawaw, apay nga ijay ngay. Tay sumot ti kayat ni bakit kaw. Talaga mo't day jay alili Amo ka, di na kayat maigiddan ti birthday celebration ti anak ko. Madimot nga min timpakita mi dinapalabas atawan. Anya ti di yun nagustuhan ayan. Na out of place ti anak mi manang. Kan nagsasaw kay di kat kaslada kami ti free rider. Kada kami mo tinagastaws. O di saan lang? No di na kayat, saan mi nga ipilit? Grabe kayo mo't iti kaanakan nyo. Si katen ti pariko manang. Day tanga ugalim ti maday. Anya? Agdan to aldaw dagita nga agasawa. Kauawid mo lang, napudot ti ulom. Apaya, Amo ka, di da kayat mairanod tayo, iso akas jay ti inaramid da. ayunay kan bakit? No ti kasangay man ti dakdakamatam, pang-asim ta agmubuon kan bakit? Ay nawaw, Gusto lang tinaramid ti kapsat mo. Tapno saan tayo matlaang amairwam a free rider tayo akanayon. kinaimot ti kas jay lakay. Apay kung mga sakit tinakam mo. No para kanya, gusto lang tinaramid da. Tapno surusuruan tayo matitumakdir iti bukod tayo asaka. Hay, jakamukan ka. Sana mabalin atong palbyag at free rider tayo itinagrigregatan ti kabsat tayo. Nukas jay ti kapanunutan tayo. Awan
Kasanong agprogreso ti biyag tayo? Awan mo't dama ng Pauline lakay. Di na sinumbatan ti awag ko, bakit? Ay nawaw, apay ka no. Gimura laki di dahi jay. Iti anya aga po agumura ngay. Awan mo't dakas nga aramidin tayo kadakwada ket. Una, ta saan ana igiddan ti kasangay ti kaanakanta? Day talaang ti makagapaw. Awanan, nairwam mo't ta ni Manang at unggal adda ti okasyon ket free rider tan. Awagan manen lakay, barang sungbatan na. Asino ti mo awag aya? Itay pa'y nga agun-uni ti cellphone mo, ngam di mo sungbatan. Tinalaing akabsat ko ah. Ay nawaw, ti kabsat mo gayam. Katapa di mo sungbatan ngay. Ang mga nuna patag ti bagana. Saanan? Itan niya aga po asong batak pay laang ti awag da. Amok mat anababa ti panagkit-kita dagijay kada tayo. Agar aramid ka man ngamin iti iso bakit? Ha? Asino ti saan nga agsakit tinakam na iti kasjay nga aramidan da? Kasla saan a pamilya ti pangibilbilangan da kada tao? Oho! Feeling biktima ka man ako nakon. Iti anya agapaw adi kay napan iti espesyal nga aldaw ti kaanakan yaw, Pauline. Asino mat nga iti saan a masakitan no kasjay laang nanang? Ay nawaw, dayjay laang ti pagsaksakitan tinakamaw. Una, ta free rider kami kano? Pudno might a free rider kayo. Tunggal Paskwa ken baro atawan ket dalili ken rinan ti aggas-gastaos tapno laang ada pagsasangwan tayaw. Ita kayat yumanan nga agiddan ti birthday ti agkasinsain. Gaputad da kwartada, isuda ti kanunungan niya. Awan ti kanunungak, ti kanyak laang ket sorsoron nyo mat ti tumakder iti bukod yu asaka. Uray pa'y kapsat mo, saan anasaya at akitaan a free rider ka akanayaw iti nagrigatan da. Anya? No panunutom ana imbag, ada ti maadal mo iti imbaga ti kapsat mo, anak ko. Saan adakas ti mangiranod iti kapamilya, ngam adala ta limitasyon, tapno saan kayo ang mairuwam, kan sursuruan niyo ti tumakder iti bukod yu asaka. Ay nawaw! No saan ang napagustuhan ti kayat mo, di mo guraan ti kapsat mo. Sursuruam kit di ti tumakder iti bukod mo asaka. Tauray bak ng ti kapsat mo, saan ang nasayaat nga iso akanayon tinamnamaam ang mangiranod ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakitak ti impos mo akrib, Marie Rose. Manungay ti panangilakom iti dadya akrib. 3,000 mare. Nalawa day chay kan ready to use. I-reserve mo man kanyak, Mare. Ay nawaw, kunak man no adan ginatang mo akrib idi. Adang agpaiso, ngam nalawlawat ti krib nga ilaklako, Mare. Anya? Basta i-reserve mo para kanyak. Bayadak to no agsweldo nila kay ko. An-anwang matido akrib mare? Mausar to ti anak ko dayta, Mare. Basta i-reserve mo, wan. Di mo ilaklako iti sabali takurso nadak launay dadya akrib. Di ka madanagan, tabayadak met. Okay, no kastati ko nam. Kaano nga rod nga alaam? Ibagak to ken lakay ko ta iso ti umay mangala.
Basta i-reserve mo kunakmanan. Dagulit ka mo, tamare. Uwan ko naklangarudan. Kaya't kula ang ti makasigurado. Amangan ngamin no ilakom pa iti sa bali. Sayang mat. Agsweldo kayo ita saan ka de, Peter Lakay? Wan bakit? Abay ka de. Mangireserba ka man iti 3,000. Pangusaram iti 3,000 na yan. Gatangak ti krib nga ilakla ko ni Marie Rose. Ay nawa, at damot ginatang mo akrib iti napalabas sa tawin. May mayat nga rod ti krib nga ilakla ko ni Rose. Nalawlawa day jay lakay. Kan magustuak ti kulay na. Isupe pagkastusan manan bakit? Di bali ata para mat itiputot mo no agpas ngayak. Nagato agat gatangam. Para itiputot mo kung nalangarudan. 2 abulan laangan kat agpas ngayakon. Kasapulan tayo day jay akrib. Nagadumot ti ginatang mo agamit, Vivian anak ko. Adda ka di parikot nanang. Jay daduma, sagdudwa pa yun. Kas kuma iti krib. Anya kumaita. Ay, uuy kamot anak ko. Amok nga excited ka. Ngam amangan no saan matlaang ama usar ti apok dagita. Sayang mat ati kwartayo. Ay nawaw. O mat nga ibagbagayaw. Apay kumaasaan. Ipausar tayo Apay ngamin akontraan nyo ti aramidak aya. Tapno saan kayo ang magastusahan anak ko. Amom mo ti trabaho nila kay mo. No agsasao kayo. Kasla diyo kayat nga agbalin a komportabli ti biyag ti apuyo. Saan akasta anak ko? Di kay agpalawagan. Siyak pay lang ti bagaan nyo iti overacting. Amok kung kontraan nyo ti aramidak. Ngamen kayat yu ama solo ti sweldo ni Peter. Anya? Ikanak man iti 1,000 lakay. Kwarta man ay. Adangarod gatangag para iti anak ta. Saanin bakit? Gumatang tay tulaan no kasapulan nan. Ay nawaw, naakaran kamutan iti ugali ti inam. Naakaran nga ibagbagam mo. Siguro, sinugsugan na ka, iso akas tamatan ti ibagbagam kanyak ita. At da punto ni nanang bakit? Advance kalaunay. Nagato ti ginatgatang mo. Kat saan tayo mo't nga amo no mausar mo't lang ti anak ta dagita. Di ka makauawat mo't. Amok nga excited ka ta umuna nga anak ta dayta. Nga saan ko maakas ta tila paggasgastusan. Nangruna no saan pa'y mo't akasapulan. Paidam kayo mo't nga gina. At dan samot di yung nagkinaawatan kan lakay mo, Marie Vivian. Mabusurak nga rod mare. Apay ka di aya. Adda kumagatangag para iti anak May. Ngam di nakit din inikan iti kwarta. Isumot tan ti mangiduldulin iti sweldo na. Husto nga minin, amare. Amangan no saan matlaang ama usar amin ti anak mo. Kastaak matlaang idikot. Kinumpletok ti gamit ti anak ko. Ngam sayang tadina na usar ti daduma. Kaya't laang ti katugangak abukudan ti sweldo nila kay ko. Iso nga kung kunana kanyak. Ay nawaw, pagpanunutan pa yun iti dakes ti katugangam. Isumo nga minti madlaw ko kang kwana. No panunutom ana imbag kat adamot punto na, mare. Maawatan ka, no kaya't mo akumpleto ti gamit ti ipasngay mo. Ngamday di nga rod, sayang no di na mausar. Anya ti gagaram, sika Vivian. Dituyak pa'y man tatang. Kaya't ko ti agpaangin. Ay nawaw, anya't napasama kaya? Maasarak launa iti katugangak tatang. Kontraan na amin nga aramidak. Kanya ti naramid mo aya. Nakita na lang nga ado ti ginatang ko agamit para iti apuyo. Ibaga nakit din nga akano. Overacting tatang. Amangan mo't no sobrang amin ti ginatang mo anak ko. Para matla ang iti apuyo dayjay. Nagiti lang amin basic needs ti ubing ti katangam Kaya't kung nga rod akumpleto tatang. Isumot lagayam Ay nawaw, apay akas ta ti reaksyon nyo. Mawatak niya balayan. No siyak ti siga, agkontrol ka anak ko. Sana ka po dati nakitam kat katangam matan. Kasanom, no saan nang tumot lang ang mausar? Saan aday ta ti makagapo tatang? Kaya't lang ti katugangak abukudan ti sweldo ti anak na. Iso akas di ti panagsasauna. Agtipid ka anak ko. Di ka agbalin agastador. Amumat anarigat agbiro kiti kwarta.
Bagaman kan bakit mo, tauray siya kung timang digos iti apo ko, Peter anak ka. Da kayo lat nang aminin ti makisarita ken kwa na ananang. Kasano kumakat kaguranak mo ti asawam. Isungarot ada kayo ti mapan ijay, tapno maurnos mo't lang ti parikot iti nagbaitan nyo adwa. Si kalat tang aminin anak ko. Amangan no kusilapan naklaang ti asawam. Inaana nga talaga. Malaagawa am kiti, tanakasaganan ti indadang ko apagdigos na. Mapit lang nga rod, nanang. Digusan ka nun ni nanang ti anak tabakal. Anyat ko nam? Alag ni bebe, tadigusan ni apong na. Ay nawaw, saanen akasapulan? Tulungan na ka ni nanang. Saan ko akasapulan ti tulong ni nanang mo? Kabaalak adigusan ti anak ta. Ni bakit may? Ibagam ken nanang mo asya kun ti makaamoy ti ubing. Pangaasim man bakit? Di ka kumamot agpatangkag. Saan nga ruden? Kabaalak mo't. Agin tutulong man day ta abaketen. Inton malpas, nagadumanen asa una. No di mo kayat, si kangaruden ti makaam mo ang mga ramig. Agrubwat ako, tadatrabaho kita. Itala ang manan arimor kayo iti anak mo, mare. Uwan ata sa anak akong portable ije balay. Apay manan? Adang amin ti katugangak ijay. Amumot, saan ko akayat ti ugali na? Apay ngamin atagidaksam dagiti bagbaganaken ka. Nasingpet mat ni katugangam Agin sisingpet lang dayjay. Ngam no nakatalikod kayo, rumwar ti Sara na. Amok anasakit tinakam mo, takinuntra na ka iti. Ngam saan mat anasaya at atong palbyag aguraam jay tao. Ay basta, Nangrona pa kat saan mat anadagsan unay tinaramid na. Kan pagsayaatan nyo matlaang timbagana, mare. Itaapanawan ka nangina ti magatgatang. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. Ayan ti anak ta. adda iti silid ta, nakaturog. Umay kapay man tatulungan nak ditoy. Anya taramida maya. Irwarta man dagitoy crib, high chair kanda dumapay aginat gatang ko. Apay, pangipanam ka dagita. Linisak, tailakok man kitdi. Saan matlaangan ang mausar ti anak ta dagitoy. Makitam day ta. Sayang ti kwarta bakit. Ay nawaw, isungarod nga ilakok. No dimnag ka kumakin nanang, di saan ka kumaamabanlog amang ilako ka dagita. Hay awanan ti ado asao, tulungan nakit di tap numalpasan. Inruar mo ni Vivian dagiti gamit aginat gatang na. Ilako na kano nanang. Imbagadakan ka. Wen, saan mo't langan ang mausar ti apuyo dagijay. Ay, kunak tuma ngamin kan kwa na. Di namot kayat ti makuriktar nanang. Ipilit namot ti kayat na. Ibirok na laang ti pakabanugan na. Naku na ayo pa'y nanang. Naimbag kumamot no pakumbaba. Ti apok ngay gayam. At day ti silid mi nanang. Nakaturog pa lang. Inak man ngarot kitaan. Sige lang nanang. Saan mo't ang maipari? Alaaman ti anak ta iti silid ni nanang mo, Peter. Awawir ni nanang tapo ko na. Paturugak nga ruden. Ay nao, kabailan ni nanang day dayon. Na Agi na nakakit din no nabanlog ka. Bayang pay lang ti anak tay jay, tawa awir ni apong na. kabalak nga asikaswan ti anak ko nga uray awan ti tulong na. Pangaasim man tagpakumbaba ka bakit? High pride ka launay mo. Pudno ti bagbagak. Kabalak nga asikaswan ti anak ta nga uray awan ti tulong ni nanang mo. Aging ka di ita, kat di mo maaklon ti bidot mo. Sika pay lang ti kasta ti panagsasauna. Kita man lagi ti ginaggatang mo. Saan mo't lang anak usar ti anak ta? Ne, enroll mo mo't dagiti gamit ti anak mo, Vivian. Ilakok dagita tatang. Ay nao, apay kaila akong nga eh. Wan ata awan matla ang ti mangusar. Ti anak mo nga eh. Di na mausar dagitan tatang. Ilakok latta, ta isupay ang maigatang iti dadduma ang masapsapul na. Makitam da ita. At da punto ti katugangam. Gamgapot di mo kahit ti makuriktar, iso ginurguram. Ay, di man ipalagip ti napalabasan tatang. Ay nanak ko, di bulang kayat nga aklunan ti bidot mo, iso akasta ka. Nusyak ti sika,
Agpakumbaba ka? Nagasat ka kiti tanasing part kan isakit da kayo ti katugangam. Nakaturugan ti apo. Agyamanak nanang. Tulungan kan iti aramida manak ko. Saanan nanang? Kabaulak mo. Tulungan kan tapno malpas adagos. Alaman nga rod nanang. Agyamanak launay Kayat ka di asawan da ita adin akon kagura. Awan makagapu tapno guraan kayo nanang. Saanan nasakit tinakam mo kadagiti na isawang ko kan kaiday. Pagsayaatan mi matiin bagayo nanang. Inikakla ang ngamin iti sabali akay papanan. Nay, da kayo matintang lablaban nanang. Ata kayat ko atulungan ni bakit mo. Ay no, naimbag man, ay manugot nga agpatulong ka da kayo. Unmet. Kasarsaritan akmutun. Saan akas laide, akas laak angin alabas-labasan na laeng dito'y balay. Kasayat mat nga rod no naamiris na matang tibidtot na. Panag ko na kat nakaamiris matan na jay. Wala ta nay. Isumot laang ti marigatan amang idispos kadagiti sobra aginatgatang nananang. Nga rod, jay daduma kat adda pa yung dadail na. Naistakmat ngamin itinabayag. Ilakla kong matgayam dagiti ginatgatang mo, Maray. Wan ata saanan ang mausar mare. No maistak kat ang mga numadadaal. Dayta ti bagbagan ni katugangam kan ka iti. Wan nga rod mare. Sayang ti ginatgatang ko asaan matla ang anausar. No dimngag ka kuma iti katugangam, o di mayat kuma. Awanan mare, naladawan. Anya ngay ita. Mabanugak pa'y kit di amang ilako. Tasaan matan ang mausar. Kaya't naabukudan ti sweldo nila kay kung kunampay iti katugangam iti. Nagasataklat ta mare. Ngamin nasingpatlat ta ti katugangak kanyat. Among kadi, tinulungan nak iti aramidak iti kalman. Nasaya at matnukas ta, Mare. Ngamin, dayta ti maiparbang. Itad mo man da ito kininanang lakay. Ano, kwarta mo dahil Bingay na, ta tinulungan nak anang ilako lakay. Naila ko yung kadi amin. At dapay basit anabate, ngam at least, naksayanan. Manuti pa nang ila ko yung ay. Logi alakay, ngam uray kaskasano, at dalat ta nalako. Sayang mat nga rod ano kasta. Naistak ngamin ti daduma, iso nga inbargin milatan. Bakit? Si kalatan ti mangita diti kwarta ka ni nanang. Ay nawaw, sikan mabainak ng kuwana lakay. Apay kami ngagbayin kapailaan. Kat may sa abalay laan, ba't ti pagnanaadan tayo? Inaltaw magkit-kita kayo kan nanang. Bingay yun nanang. Bingay ite? Bingay yu kadagiti gamit nga inlako tayo. Ay nawaw, sa anak mo't adumaw dawat iti tangdan ko anak ko. Tapno adamot lang igatang yu adati kayat yu agatangan. Saanon, igatang yulatan iti masapsapul tayo dito'y balay. Sigurado kayo? Wen, okay laang kanyak, ta dito'y mo't ipagnanaedak anak ko. Okay nga rod, pasensya kayon ananang. No di mangagak kumakada kayo idi, saan tayo kumaan na lugi? Saan mo't ang maisubli tinapalabas? Pagadalan latan, tainton sumaruno, saanan ang maulit? Wen nanang, talaga asaanan ang maulit. Saan akon nga agbalin nga OA. No adati ibagayo, dumngag akon, nang runa no pagsayaatan mimot. Ay nawaw! No adda ibaga ti sabali atao ken ka, agpanunot ka an naimbag sakbay asumungbat ka. Di mo ikan adagos iti dakas akay papanan, ta mga nuday tantupay ti pakaysagmakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw!
apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ilaklako ti kasinsin ko ti luganda, abel lakay. Ay nawaw, anya kumaitan ilaklako da. Anya kumapay ngay, gatangan ta ah. Ammong matiag maneho. Na, awan kwartata. Adamat ornong ta. Panagkunong kadigot umdas day jay. Mabalinan lakay. Ne, adaman siguro ti sa bale pampanunutom dita. Kursunadak launay day di alugan lakay. Ada ka no discount na no cash. Ipilit mo man ti kayat mon. Ay, basta. Kasaritak ti kasinsing ko. Ibagakkan ko na nga interesado ta itilugan na. Agdagan ka dayta. Ngam kita ama, tadyak kayat ti makautang. Wun lakay, siyak ti makaam mo. Siguraduak asaan ta ang makautang. Di mo man ngamin switikan ti kasinsin mo, tanakababaeng. Ato yung tinyog nga order mo manang Maricel. Agyaman aklaunay, Jennifer. Awan anyaman naman ang. Aywan, ginatang yung gayam tilugan ti kasinsinta. Ay nawaw, syempre ah. Fully piday ta alugan. Manungay ti panangilako da manang. Secret! Saan ang mabalin nga ibagakeng ka? Anya? Uray maamuam ti presyo na. Sigurado adi mo mula ang kabaalan ti gumatangan niya. Ay na, saan kong arapaap ti maadaan itilugan manang. Umuna iti amin, saan kumat nga amo ti agmaneho. Saan agapot agsalsaludsuda ket interesado ang kadagos. Awan samot aramidem ita abel lakay. Apay manayin. Agpasyarta ko ma iti ayandanan ng kentatang. Mabalin mo Usaran ta tilugan ag ginatang ta. Mabalin mo ta magmagnata bakit? Wano saan? Ag-tricycle dalatan? Ay nawaw. Apay ang magmagna wano ag tricycle ta pay laeng ket adda nga rod tilugan ag ginatang ta. Usaran ta atap no ada serbina. Ang mga no panunutan da para magta. Adamoten kadakwada day taa. Saan tamot a kontrolado ti panunot da. Nakababayin? Nangruna ka dagiti tattao sinitswitikam. Kasano no ibagataan agapu iti kinaswitik mo tinaigatang iti day alugan. Hay na, awanan ti adu asao. Alaam kit di ti tulbek tagrubwatan. Di yumat imbagbaga nga umay kayo dito'y balay ita. Wen tawam mo't iti plano mi tatang. Binulod yu pa itilugan ni kasinsin nyo lupi. Ay nawaw, asino tinang ibaga kada kayaw a binulod mi tilugan da tatang. Lugan ti kasinsin mo dayta, saan ka day? Ginatang mi day ta alugan, tain lako da tatang. Aya, Uray sa lodsudan nyo iti kasinsin ko pudno ti ibagbagak. manungay dayta. Saan ko nga ibagbaga? Anya, Nanginamot tatang. nangina ko nam. Ngam di mo ibaga numanaw. Saan ka di pa'y analuto ti karne, nanang? Saan pa yan akaw? Mabisbisina ko, nanang. Ano sa inyo pa ilang ti aguray? Adumat ti prutas kan tinapay dita. Inapoy ti kayat ko, nanang. Ayun gayam, nakasaritak ni Uncle mo David. Kat, anya ti imbaga na, nanang. Ila ako nakaditi dagana. Saan ka no? Ay, nawaw. Apay ngay. Ata saan ka no akayat dagiti anak na? Sapay mayat ti lokasyon ti dagada. Mayat ti lokasyon na. Ngamawan ti maaramidan tayaw no saan da nga ilakaw. Mangkita kayo laangan iti sabali agatangan yaw. Mangibabay na talaga dahi jay a tao bakit? Kasangsangpet mula ang lakad. Makapaasar mo ngamin ni Maricel. Apay manon ti anak ta. Dandan ni switikan na kano ni Lupe. Ay nawaw,
Isaw ti istorya ni Lupe kanya kitay. Nimbaglaan ata alerto ni Lupe. Ay una yan ni Maricel. Jak amo maapi akas dyan mo ti ugali da dya tao. Pudno nga umat-ado ti sa nikwada. Ngam naggapumat iti kinaswitik na ti daduma. Nubagbaga agday jay. Makaungat tumanon. Wala, ta ikalintigan ng tumanan ti kalukwan na. Ibabain naman ti pamilya tayo iti kasdyeng aramid na. Ang mga no panunutan dag iti kalugaran tayo. Asaan ta nga insuro ti anak tabakay. Diyos, para ken ka, Manang Maricel. Agyaman aklaunay, Jennifer. Anya nga minun tinapatag nga ibagam kanyak, Manang. Ila ko kano ni tatalando ti daga na iti amyanan. Nakasarita mon. Wow, impa-reserve ko pa iki din Manungay ti panangilako na, Manang. 500,000 kano. Pagguduan ta ko ma. Ay nauhaw, nanginamot gayam. Wan angam nalawa day jay. Mabalin mo amulaan iti kumkumpurme. Sakto 250,000 tangarod. Wan pagguduan ta nga rod. Ngamawan pa'y mati 250,000 ko ita, Manang. Kaano ngay nga rod? Jak pa'y sigurado. Ngam agdiskitarak pa'y Ano sak nga orayan Itulod mo to ije balay no ada madiskitar mo. Basta pagguduan tamat ti daga, Manang. Kauwan nga min iso nga rod agatangan ta adwa. Si kakano mati nang yawatan ni Jennifer iti kwarta lakay. Wan bakay, Mutoy man tabilangak no kumpleto mo laang. pinilang mitay, kat kumpleto may. Mas tawag lang no apay at 250,000 ti dinawat mo. Kunak man no pagguduan nyo ti bayan. Iso mo nga min ti plano may. Apay nga rod at 250,000 ti share ni ading mo. Kat 400,000 laang mo ti bayad ti daga agatangan nyo. 200,000 laang kumaa. Shhh! Aguli makalaang kadilakay. Ay nako, agraman kabsat mo. Sweetikam. Awan ti kapsat-kapsat no kwarta ti saritaan, Abel. Na, di mo mo't panunutan ti kasasaha ti kabsat mo. Panagkunam ka di kat di na maamuan ti pudno. Ay nawaw, aguli magkangamin atap no di na maabuan. Nagulbud ka mat gayam kanyak, Manang Maricel. Ay nawaw, nagulbud mo't nga ibagbagam, Jennifer. Di ko nang kanyak kat 500,000 ti daga agatangan ta. Kauwan mo nga min. Nakasaritak ti asawa ni Tata Landong. Ha? 400,000 kanong magkayam. Ay, kwa. Ay unay kan, Manang. Agraman kabsat mo, biktimaam. Ni, tumal na ka man. Laglagi pam, asyak ti nakisarita kang tatalando. Gunggunak mo ten ati sobra iti bayad mo. Ay, saan ang mabalin ti kasta, Manang? Isublim ti sobra ngayong bayad ko. Di mo namnamaan nga isublik pay. Awanan ti kwarta kanyak, nagastusan. Nalabos mo ti kasta nga ugalim, Manang Maricel. Nadamag mo, ti inaramid ni Maricel iti kapsat na bakay. Anya ti inaramid na lakay. Linuko na kanumay. Malagip mo ti daga ni Lando, ginatangda. Word. Apay ti daga ginatangda. 400,000 lang kanaw ti bayad na dayjay. Ngam 250,000 ti dinawat ni Maricel iti kapsat na. Anya, Lalabas ti ugali dayjay nga anak mo. agraman kabsat na, sweetikan na. Sa bali at talaga ti ugali dayjay a tao. Nang runa no kwarta ti saritaan bakay. Ayawanan, asino nga iti agtalagkan kwa na, nukasta ti aramid na. Anya ti bagayo nanang. Pagsaritaan ta ti may papan iti kalukwam. Na, nagipulong day a Jennifer kada kayo? Saan anasaya at ti kastangar aramida manakaw? Lukluk kumeten ti pada matao. Kabsat mo pa'y met ni Jennifer. Anya ko maitano kapsat ko. Gunggunak mo ten ati sobra iti bayad na. Siyak ti nakisarsarita kang tatalando. Saan amay parbeng ti kastangar aramidam? Asino nga iti agtalagkan ka no kasta ti aramid mo? Saan akinaswitik dayjay nanang? Diskarte dayjay. Diskarte mo't nga ibagbagam. Pangaasima, sabali ti diskarte, sabali ti kinaswitik. No saan nyo amawatan ti kayat ko asawan?
Saan ko naparikot dayta, nanang? Gatangak ti restaurant ni Mari Aida lakay. Manay, nagadulakit di agad gatanga mo. At kwartam aya. Kasaritak ti kapsat ko ah. Ay nawa, panagkunam ka day. Kat umanlugot ni Jennifer kalpasanti na ramid mo apa ng sweetik kan kwa na ide. Dua atawan matan tinapalabas. Imposible ano saan nakpay anapakawan. Uray napakawan da ka. Saan akayat asawan day ta apagustuhan da ka manayin. No siyak la amay sa. Alanganin nga umanlugot da jay. Ipadas ko lata ah. Anyat amu tayo ngay. Matakin ka day ta. Ilaklako ti kumarik ti restaurant na. Ka? Mayat nga investment day jay ading ko. Awan kwartak manang. Mabalin mo't nga aglon ka. Mabayadam tumulaang no kwa. Jak kayat manang. Ay nawaw, sayang mo day jay. Ang mga numaon-una ang data ti sabali. Okay lang dayta manang. Paidam ka mo, gayam. No siyak, jak kayat ti agbalin a business partner mo. Narigatan. Amangan no aramidam manan ti naramid mo kanyak idi. Amangan no sweet ti kanak manan. Diyak kaya't ti agbalin a business partner mo. Kuna nakidi kanya kon. Awan maaramidam no di na kayat. Saan mo ta mabalin apilitam di kabsat mo? Awang kit di amuna day a Jennifer ah. Awanan ti panagtalagnagan ka, gapu iti naramid mo apa ng sweetik kan kwa na ide. Sa bagay, anya ko mga minti amu day a Jennifer. No negosyo ti saritaan. Di mo ida mababalaw, no awanan ti panagtalagdagan ka. Ay nawaw, sayang nga ro day jay. No saan mo akabalan na bayatan, di mo ipilit agatangan. Anya, Bayam ah, tagatangan ti adda kwartana. Anya di istoryahan na iti kalugaran tayo. Adda ka naman ang tidiyo nagkinaawatan iti kapsat mo. Wana tapaidam kanu tatang. Ay nawaw, apay mo't anay baga na apaidam ka. Wana ta saan ko a pinagustuhan tatang. Kayat na ngamin agatangan ti restaurant ti kumare na. Anya, Ti kayat na kat agbalin kami a business partners. Sa anak na imanugot tatang. ay nawaw. Apay kami nagatangan na ti restaurant, nawan mo ti budget na. Ay, jak amo kin ni Manang. Basta siya, jak kayat ti agbalin a business partner ni Manang. Ang mga no sweetie kanak manan. Saan ang mapagpiaran da a tao? Maawatan ka anak ka. Uray kapsat mo, no sweetik mo. Narigat ti agtalag. Amo ka di da Maricel, ang nagpapaskan ti kalugaran tayo? Amuda lakay. Imbagak mo't kadakwa da ide. Apay nga rod nga awan da pay. Amangan no pa umay da pay laeng. Sayang mo't no di da umay. Umay da gijay lakay. Sigurado analadaw da laeng. Ni Jennifer ngay gaya. At da iti kusina. Madama tiluto da. agpakada kami nanang, tatang. Nasapa pa'y matanak ko. Un nga raw. Alas 2 pa'y laang mag. Adda trabaho nila kay Inton Rabii, tatang. Isumanan ti agjutay inton rabi ay. Wuna, tanaglangan manan ti may sa akatrabahuan na. Ada kanu ngamin iya ospital ni nanang da. O sige, agananad kayo nga raw anak ko. Wan, tatang, agpakada kami. Mala. Bakay, nagpakada ka data. Hindi na pulos kinasarita ti kapsat na. Nasakit nga rod tinakam na kanyak tatang. Kasaritak to ni manang mo. Ti pagkwartaan naman ngaminan ka ti adday ti panunot na. Umayak man Maricel anak ko. Anya ti masapulyo, nanang. Agingga ka di ita kat nasakit tinakam mo iti kapsat mo. Awan bibiyang ko iti day a Jennifer, nanang. Ay nawaw, mabuteng laang ti kapsat mo no switi kam manen. Iso asaan nga imanugot iti plano. Paidam ki di day ah. Na, kat no agdinamag ngamin dito'y lugar tayo ti kinaswitik mo. Kan may sa, linuko mo ti kapsat mo iti. Panagkunam ka di kat agtalagpay kan ka.
No imay kayo tapno sermonan dak, agawid kay latan nanang. Agpanunot ka man anak ko. Di mo ikalintigan ti kamaling nga arabid mo. Tama nga no day tanto ti pakaisagmakam. Oho? Amok akayat mo ti maaddaan iti nasaliwanwan a panagbiag. Ngem iti nasaya at awagas kumaa. Saan ababaan iti kinaswiti anak ko. Di, siyak manan ti kamalay. Talaga mo't kat asika ti kamalay. Agbalbaliw ka nanak ko. Agbalbaliw ka. Iti kasta agtalek ti padam at hauken ka. Nakababain no agraman kabsat mo kat awan panagtalek naken ka. Ay, nawaw! Saan tayo kumang agbalin aswitik tapno mapaadulaang ti sanikwa tayo? Laglagi pan tayo kumaakanayon nga awan serbi ti adu asanikwa no nagtaot mat iti kalukwan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.